Бәріне сәлем, менің атым Шагане, мен өнер мектебінің түлегімін. Қазіргі кезде мен Жүргенов атындағы ұлттық өнер академиясының екінші курсында оқимын. Мен мамандығым көркем тоқыма. Енді сіздерге осы колледжде жасалған жұмыстарымды кішкене көрсетейін. Осы видеоны ең алғашқы өнер саласындағы мұғалімдеріме арнадым. Сіздерді мерекелеріңізбен, мұғалімдер күнімен құттықтаймын. Сіздерге күнделікті жұмыстарыңыздан рахат алуға, ұжымда жақсы қарым-қатынаста болу, ақылды оқушыларды және жеңіл оқу жылын тілеймін. Ең бастысы сіздерге денсаулық тілеймін. Жеке бақыт, үйде амандық болсын. Әрдайым күліп жүріңіз, настроениеңіз күшті болсын. Осы жұмыстарды көріп отырсыз, енді Адельна рахмет айтқым келіп тұр бәріне, Динара Берекжанна, Шырын Садыковна, Ләззат Булатовна, Людмила Анатольевна, Юлия Владимировна, Бақыт Әлімханова, Гүлсім Тәжібековна, сіздерге көп-көп рахмет. Мен сіздерді қатты жақсы көремін, және ең алғысым шексіз сіздерге. Көп-көп рахмет. Мұғалімдер күні құтты болсын. Күндеріңіз күшті болсын. Денсаулығыңыз зор болсын. Көп-көп рахмет.